Hey guys, kuzafuneka senzeni isegment apha kule page noba siyibize simenxe of the week nje into enjalo man. For ababhobhoyi bahleli nje bakhangela i-attention yejani because every day man kukho omnye ozama uba wesi kunalo wayizolo. Ndizipostele ipicture yami apha kuFacebook. Gqiye esinye isimenxe sikamanqeke sinomlomo ongavalekiyo ngathi amazinyo ayatshisa. Hayi ejani enxibe ivans. Efondini kunini yathethwa into yami nevans. Khawukhuze nenye into entsha. Thina sisimenxe esi sinesibindi soclass events kodwa sinxibe iTimberland ye-inbox kaSisithoza. Inde nobande futhi ubuyithengelwe kula Bellville wayiphathelwa ngoDisemba kodwa enough tech uzawukhulela kuyo jongo size 12 to 13 wegolf shirt ediniweyo engathi yaka Ackermans. Ayibona la khola seyilulusu fondini ayinwe yanxapha jonga amadola atsolwana apha engathi uyintethe. Yabona ingalo nemilenze ziyalingana ingathi sisigcawu. Akho mahluko phakathi kwedolo nengqiniba. Ayihlohlwe nalijini kule bhuti engathi izawubiwa fondini. But ke ngumuntu la emjita mani yazi akazude yangathandwa ke ebugqibeleni enqeke ke enjalo ke.